Olu lusasazo ngqolo indaba estudio 10 kundlunkulu ye-SABC Auckland Park eGauteng nazo eziphambili. Kubonakala luqhuba ngokuzola jikelele kweli uqhankqalazo ngakwabo bakweli bengenazimpepha. Ukanti umphathi wezobulungisa uMamloko Khumalo ucacise ngelithi urhulumente akamisanga suku lokunyanzelisa ukuthotyelwa kwemithetho yemfuduko yeli. Kwezemidlalo iMorocco yafikelela kwi-semi-finals zendebe yehlabathi ngo-2022 ingenile kumjikelo wali-16 kwingcikela yalo nyaka. Egameni londaba belijelo ndiyabhodisa mawethu ndingabhodisanga maseko mandikhawule ndiwarhuqa. Luqhuba ngaphandle kweziganeko uqhankqalazo lichasene nokuba kweli kwabangaphandle bengenazimpepha. Ukanti masiqale eMthatha apho intatheli yethu uNkululeko Nyembezi nosokhamera uLwandile Mbulali belandela uqhankqalazo. Nkululeko masikwamkele. Ihamba njani imeko apho zikhona iziganeko ezibikiweyo kuzokuthika ngoku? Enkosi kakhulu kuwe okwangoku apha eMthatha akho zigameko zibikiweyo kodwa ke into singayithetha njengoba kuthe pha kwakusasa pha ngentsimbi yethoba sabona abahlali beqhuba uqhankqalazo bengena edolophini bezama ukuvakalisa ke imbilini yabo nokukhathazeka kwabo ngendlela eqhutywa ngako eMzantsi Afrika kumbe xa kujongwa mhlawumbe kungena kwabemi bangaphandle abakweli ngokekho semthethweni besithi noko kwanele ngoku sabona ke bejikeleza kwindawo ngendawo apha edolophini bebona uba banele indlela eqhutywa ngako kodwa ngoku ndinaye inkokheli apha yabahlali iphakama Eastern Cape umhlekazi Adonis mhlawumbe nenelisekile ngoku baye mhlawumbe kuzokwenzeka ntoni ukusuka ngoku sasazi masikhumbuze sibulise kuqala kubaphulaphula into kokuba sasiqale nge-11 kaMeyi le nkqubo okanye ezintshukumo namhlanje ke msasazi ibikuzodemonstrate nokubonakalisa ebantwini bakuthi into yoba oko thina besiyibambile sisithi urhulumente makadlale indima sawusimnike ke ipetition urhulumente ngokwe-departments zonke saqala kwamasipala o-Labour and Employment, Home Affairs sayoqhina emapoliseni sisithi kubo each department must take responsibility ngale nto ye-illegal immigrants. Oko ke sibalindile emveni kwala 14 days zange basinike ireport sasibanike yona siqalisile ke nge-22 kaMeyi to go siyofuna ireport basihlisa besonyusa ke kwezi department kodwa ukwazile ke ngoku urhulumente ucoordinator i-meeting ebidibanise zonke ezi stakeholders kwi-room enye ngoba kaloku le nto msasazi yabantu bokufika yi-value chain ungena ngo-Home Affairs umntu ahlale edolophini okanye ezilalini phantsi komasipala aphangele uLabour funeka ethathe inxaxheba acommittee crime umuntu wokufika amapolisa funeka ethathe inxaxheba ujustice funeka abagweba ababantu uHome Affairs adipote kumntu ongafamba ulapha so besiqhuba ke lo nkqubo izolo ke msasazi sihleli nezi department over 3-hour intense meeting kodwa saphuma nesindululo ngoba umongameli uthe masingawuthatheli kuthi umthetho ethi sicela ke ngoku kule veki acoordinate afacilitate i-task team isindululo ke sesentlanganiso izawukhokhelwa ngumeya ke ngusodolophu lo task team zonke ezi departments zabe zilapha asuzuphinde sibuyele esitratweni msasazi sizotoyitoya siyobakhupha bagoduka abafanele babagoduka babanjwe abafanele babanjwe babe lapha eMzantsi Afrika bafama abalapha mhlawumbe umzabuza baxani bakhupha bazobe khona mhlawumbe bomthetho mhlawumbe stakeholder thetha ngazo injongo yethu kanye msasazi ukuba sibabize into kokuba singafuni into kokuba kuye thina kusodwa bazawube bekhona msasazi ngenxa into kokuba le nkqubo siyiqhubileyo ukusukela nge-11 kaMeyi zotsho ngoku abantu nabahlali baphelelwa yi-patience bafuna ubakhupha ngokwabo njengoba ukho wabona apha edolophini amapakistani ebonakalisa ungakhathali ngenxa yokuba i-business ne-small businesses zithathwe ngabo according to i-Immigration Act so ngoku into esifuna ke uba phezu kwayo into yoba wonke umuntu one-authority to check an illegal immigrant abekhona so yiyo ke ngoku loo nto sesabahlalisa phantsi kwe-roof enye ngoMonday ke msasazi we are here to seek i-report kuloo nto sisithi besinike iveki yavuma intlanganiso umsebenzi ke ubheka phambili uzawuqhuba bazawubuya ke abantu beve ngathi into yoba ubumsebenzi awuqhubi sawukwenzeka Pilato sihlamba izandla sithi bantu bakuthi siyinikele ezandleni urhulumente uyisakele
Enkosi kakhulu ngumhlekazi ke Adonis okhokhela naye abahlali uzakhumbula ke ukuba ke mininzi imibutho eyinxalenye yoruqhankqalazo apha yasekuhlaleni nososomashishini nabanye abantu abachazeneyo nabantu bokungena ngaphakathi kwilizwe loMzantsi Afrika ngokusemthethweni bathi ke kwanele baqhubekile bathi bazoqhubeka futhi nangosuku langomso kodwa ke unake sebengena kwindawo abahlala kuzo beqinisekisa ukuba abakufika abakweli ngokusemthethweni baphuma baphele kwindawo abahlala kuzo manibuyele kuwe e-studio. Sibambe ngazibini kuleko ukade intatheli yethu Kelvin Dludla ingqangile nosokhamera wethu uGqabi Njokweni kwisikhulo seTeksi eBhareso wethu. Kelvin, masikwamkele injani imeko apho ucebisa? Asibingelele kuwe Butsi, asibingelele nombukeli wendaba ze-SABC esekhaya njengamanje sesifikile la eJabulani lapho ke kuhanjiswa khona ke uhlu lwezikhalo njengoba ukubona emva kwami uGQ okumthebuli wethu wezithombe ekukhombisa laba bantu ke abalethe ke uhlu lwezikhalo abakhala ngakho kakhulu ukuthi ke bafuna ukuthi labantu abala eNingizimu Afrika ngokungemthetho bashaye bachithe baphele la ngoba phela abanawo amaphepha bayabanxusa ke ukuthi ke uhulumeni bayamcela ukuthi ke akangenelele sizozama ukuthi sithole ukuthi angeke yini sikwazi ukukhuluma nabanye babo ukuze basichazele ukuthi ingoba belapha sicela usichazele mfowethu ukuthi njengoba nilana nicabanga ukuthi nizokwazi ukuthola impendulo enidingayo. Akuzomela size uhulumeni njengoba sicula kanje sithi nje akasize nje uhulumeni ahambise labantu laba because sibaningi la sifuna amabhizinisi kodwa siyahluleka ngoba bagcwele labantu laba abahamba emakubo man. Hawu siyabonga. Sibonga kakhulu sizozama futhi ukukhuluma nabanye abangakwazi ukuthi bakhulume nathi baba uyachazela nje ukuthi ukhansela usichazela ukuthi ke mhlawumbe njengamanje nawo omunye wabantu othi labantu abahamba ngempela sisho kanjalo sithi abahambe ngempela uzoqaphela ukuthi saqala ukuba nento efana nalena ngo1986 lapho kuzovumbuka ama demonstrations yonke indawo kuyakubonisa ukuthi abantu bese South Africa sebekhathele abantu bokufika abantu abangahloniphi neconstitution yethu njengamanje ama South Africans asebukela ama spectators kwi township economy ithathwe abantu bokufika abantu esingazi nokuthi obani baze ukuzokwenzana kwi country yethu abantu abaze e-countryni as asylum seekers abantu abaphethe ama-study permits kodwa sithola seberana ama-spaza shops sibona ama-drug dealers they have taken over babulala ikusasa lentsha ama-Nigerians athathe ama-buildings manje sithi it can't be business as usual sifuna ukuthi bonke abantu bokufika abasihambele baphume kwi-country yethu. Sibonga kakhulu abanye ke babantu abakhona lapho Butsi nombukeli wendaba ze-SABC ekhaya abazamayo ukuthi ke bahlabe ikhwelo batshela uhulumeni ukuthi ke labantu abala eNingizimu Afrika ngokungemthetho abaphume baphele sengiphetha bengithi nje ngifuna ukukwazisa ukuthi bathi ke wehulumeni khuza abantu bakho asilisabi thina igazi wehulumeni khuza abantu bakho la sohlangana khona kophela abantu Butsi ngenxa yesikhathi angithathe intambo ngibuyisele kuwe ke e-studio ngeke ngizwe noma mhlawumbe ngisezwakala kodwa manje imatch ke iyaqhubeka asithathe intambo siyibuyisele kuwe Oakland Park eGoli. Sibamba ngazo zozibini icebisa ukade nakumpindi wesixeko saseGauteng uChrisenda Louis ungamehlo nendlebe zethu kuqhankqalazo oluzoleyo masemcaphule ngodlobo. Sabona baba kunjani? Awusikhona baba. Hayi besicela ubuza nje ukuthi namhlanje njengoba le mashi yenu seyaqhubeka nibona ukuthi mhlambi izokwenza ushintsho kulento eyenzakalayo ecountryn. Obvious angeke kushintshe futhi. Akukho kuyaphambili. Vele sebabhedile ikhwaya seyibhimbile abahambe. Baba usithi bungibonisa nepassport lebuyiphethe uthi ngaphandle kwalokho akukho la uzokhona ukungena khona kwamanye amazwe. Niseliphelele lelo msakazi ngeke ukwazi uhamba kwelinye ilizwe ungenawo amaphepha afanele. Ingakho nathi ngokuhlonipha uhulumeni wethu siwenza ama passport. Ingakho ke nathi sithi nabo abawenza ama passport bangene ezweni lethu ngendlela efanele. Iqiniso elimile ukuthi abafowethu laba odadewethu laba sifana usemnyama
continent yase-Afrika. Kubalulekile ukuthi sisebenzisane, sithandane, kodwa iqiniso esilifunayo ukulandelwa komthetho. Kwenye icala intatheli yethu uMlondi Radebe isemgungundlovu kwisakhiwo apho abantu baseMalawi abazifihle kuso belindele ibhasi ezakubuyisela kwilizwe lwabo. Phungani, khawusibuyisele umva usicacisele ukuza kwabo abandizalwane zaseMalawi apho zifike njani kwesakhiwo sikarhulumente ebesele singasebenzi. Sibingelele kumlaleli esekhaya kanti ke uma ngabe sikhumbuza umlaleli esekhaya ukuthi kuleli bhilidi abantu bangena ngemuva kokuthi kube khona ukuhlaselwa kwabantu bokufika abahlala eMalawi kwi-informal settlement ebizwa ngeJika Joe ngemuva kokuthi kube khona imarch eyayikade ikhona edolobheni laseMgungundlovu la kwakade kukhona imarch ngemuva kwemarch kwaba khona ilungu lomphakathi elazisa amalunga eMasha ukuthi ke kunosihlobo salo esahlaselwa noma esabulawa umuntu wokufika nokuthenga emva kweMasha kwaba khona iqeqebana labantu elahamba laya khona layobheka ukuthi ke kwenzakalani nokuthi ke kwaba khona ukuhlaselwa kwabantu bokufika nababaleka abantu bokufika bazokhosela kuleli bhilidi esikhuluma ngalo ekuyibhilidi leli likahulumeni njengamanje leli bhilidi likahulumeni kuyabonakala ukuthi ibhilidi belingasasebenzi njengoba sibonakala ukuthi ke amawindi eminyango akusekho kuleli bhilidi kodwa ke njengamanje sekusele imfucuza nje ngemuva kokuthi abantu bokufika bebeloke betheleka lapha ngobuningi babo kusukela ngesonto ledlule ngesikhathi behlaselwa kanti kusukela einsukwini eziyishumi ezedlule kuthiwa amabhasi asekade aseqoqa abantu bokufika kule ndawo angu-75 okusho ukuthi abantu bokufika abangase sebehambile lapha kusukela ngomsombuluko kuze kube namhlanje abantu lapha abalenganiselwa enambeni engu-5,000 kanti namhlanje siyabona futhi ukuthi ke kukhona amabhasi ayishumi asethe athwala abanye abantu bokufika njengoba sibona ukuthi ke inamba noma abantu asebesele kusele abantu abayidlanzana elincane ngabonakala mhlambe kungenzeka lapha ukuthi bangaphezulu nje kwabangu-100 asebesele kodwa ke kuyabonakala ngoba uHome Affairs uthi yona ugqugquzela ukuthi le ndawo kuzofanele lithi lishonela namhlanje le ndawo ibisivaliwe bonke abantu bokufika sebebuyiseliwe emazweni abo ngoba kufanele ngaso sonke isikhathi le ndawo nayo isale okubonayo njengamanje ubona izimpahla zabo ezinye ezisele ngemuva ngoba ebhasini kufanele umuntu mangabe ehamba athathe isikhwama esisodwa bese kuthi konke okunye okusele akushiye khona lapha endaweni kanti ke siyabona ukuthi ke khona nama-toys ey'ngane amabhayisekile nezinye izinto zasendlini okukhona nomabona kude okuvelayo ukuthi ke abantu abakwazi ukuthi bahambe nabo beqe nalezo zinto imingcele ikakhulukazi ngalesi sikhathi njengoba kufanele wonke umuntu aphuthunyiswe ekhaya asibuyisele izitambo ngakwestudio. Khawutsho ke Phungane xa usithi ke kumele baba bebahambile namhlanje inani labo liyehla? Inani lilibukela lehla kakhulu njengoba besisho ukuthi namhlanje masifika abantu bebekade bekhona lapha ngaphakathi bebengaphezulu kwa-1000 kanti njengamanje nje bangisho ukuthi isibalo siyabonakala sesinciphe kakhulu mhlambe abantu asebesele lana sebengaphansi nje kwabayikhulu ekulindeleke ukuthi ke mhlambe kuqhamuke noma ngabe ibhasi lokugcina elizofika libaqoqe kodwa ke noma nje bade inkinga bekade bakhona kulezi insuku ezidlule ukuthi ke usuku nosuku bekuthi makuhamba ibhasi kube khona abanye abafikayo bebaningi bezokhosela kuyona le ndawo ngoba bekhala ngokuthi ke babalekela ukuthi abasaphephile ezindaweni abahlala kuzona ikakhulukazi ezakhele idolobha laseMgungundlovu abanye bebeqhamuka endaweni yaseScott. Asibuyisele izitambo. Sibamba ngazibeni mthimkhulu ngoku masithuma umntwana evenkileni. Sinamkela kwakhona sesaqhuba siniphathela uqhankqalazo oluqhuba kwindawo ezahlukeneyo jikelele kweli ngoku masibe bunkawu kuGompo City eMpuma Koloni nalapho intatheli yethu Sidima Mfeku ilandela uqhankqalazo. Sidima sikwamkele masiboza intambo kuwe mfo injani imeko apho? Kungoku nje kulungiselela ukuya kwenye ingingqi nalapho khona kulindeleke into yoba kuqale uqhankqalazo uninzi lwabemi balapha kuGompo City hamba okanye bebambe umngcelelo ukusuka eSouthern ukuthi uzokusindisele apha eCity Hall nalapho khona baye bathetha omnye wabantu bebekhona ke kulo mngcelele ibingumphathiswa wesebe lokhuseleko loluntu uXolile Nqatha eye naye ke wanikezela amazwi kwabo bebambe umngcelele esitsho sithi noxa nje ekhona amanyathelo abawathathayo bengurhulumente ukuzama ukulungisa oko aba bantu bamatshayo okanye ke babambe umngcelele
bafuna kwenziwe okanye kutshintshwe uthi into kubana akhona amagingxigingxi akhokelela ekubeni lo mngeni bajongene nawo wokuba kubekho amagosa karhulumente asebenzisana nabemi bangaphandle uyakhumbula into yoba ke uninzi aba bantu babambe umngcelele apha bebekhalazela into yokuba kukho amalungu kanye abasebenzi kwiofisi yemicimbi yekhaya abancedisana kwakunye nabemi bangaphandle ukuze bakuphekwe amaphepha bawafumane ngondlela mnyama. So ke uthi utata uXolo Nqathe into yokubana eyona ngxaki eyona mngeni ekuzameni ukusungula le ngxaki nengcambu yayo indaba ye-systems ezisetyenziswayo kwela sebe uthi ukusetyenziswa kwamaphepha endaweni yokusetyenziswa kobuxhakaxhaka bale mihla kwenza kube nzima ukujonga into yokubana ezi ngxaki okanye ngobani na abantu abaphembelela lo mkhwa. Isitsho esithi nasesipoliseni bayacela into yokubana ukuba akhona amapolisa abantu ababaziyo into yokuba asebenzisana kwakunye nabemi bangaphandle ekuthubeleziseni imizi yobisi utywala njalo njalo, bayacela bebongoza into yokuba abantu beze ngaphambili kumapolisa okanye ke kwi-ofisi ezithile zasesipoliseni nakwisebe eli lakhe beze kuchaza into yokuba ngaba ezi zinto zenzeka phi na ukwenzela into yokuba kube lula isebe ukusombulula lo mngeni bajongene nawo. Kodwa ke siyazi into yokuba apha kuGompo City zininzi indawo ekulindeleke into yokuba zibambe imingcelele namhlanje, ezinye zawuqala ngo-3 ezinye zawuqala emva kwemini, so iza kuba yimini yonke ke yokuqhutywa kwale mingcelele. Kodwa aba balapha ngoku phambi kwe-City Hall kulindeleke into yokuba bahambe baye kwingingqi eyiGqobhas okanye ke inompumelelo esondeleyo phaa ngaseBeacon Bay nalapho khona abantu abahlali bakulangingqi bezawuqalisa umngcelele wabo kungekudala. Sibaba ngasibini isidima ukanti le mingcelele echasene nabemi bangaphandle abangenazimpepha iyaqhuba nakwezinye izixeko zeli kuquka eBloemfontein, eFreystad, ePitoli naseMankwenge, eLimpopo apho abemi baseZimbabwe baxhwarhe ngaphandle kwesikhululo samapolisa belindele ibhasi eziya kwilizwe labo. Ukanti eNtshona Koloni abaqhankqalazi babalelwa ku300 bathi zisabe phantsi inzame zokugqithisa uxwebhu lwezinyanzeliso kwindlu mthetho. Our borders must be safe, our children must be safe, away from the substance abuse. You want to see our country clean. People must come in our country legally so that we can be protected from these mongers that's killing our children with drugs and everything. Please, Cyril Ramaphosa, here we are. The country is burning now. It's burning because you have allowed these people to take over our land, our schools, everything. I thank you. My expectations, Nayonke Lento, is to see change, is to see South Africans being given a priority and being given their place, the place that they deserve in their country. I want to see the benefits in terms of the businesses that have been hijacked in the locations, and I want to see safety in terms of our children that are trafficked. Since yesterday, we were promised that we're going to get as much as buses to accommodate everyone. But currently, we have only 3 buses at the ground right now. But we are expecting at least 20 so that it can repatriate people from here. Iyofisi yobungameli inqinile ukuba umongameli Cyril Ramaphosa udibene nenkokheli zombutho obizwa insizwa nobunsizwa uNgizwe Mchunu noNkosikhona Ndabandaba phezolo. uNgizwe Mchunu noNkosikhona Ndabandaba ngabanye kumbono Mxesibe oquka imibutho yoluntu nabahlali ababandakanyeka kumanyathelo alwa ukuzinza kwabemi bangaphandle eMzantsi Afrika ngokungekho mthethweni. Ezinye intshukumo zenhlanganisela ezifana neMarch and March Movement zinikeze abemi bangaphandle usuku lwanamhlanje njengelilokugqibela ukuba babuyele kumazwe abo. Lo ngama urhulumente uxelenise ukuba kwabo bathabatha inxaxheba kumaphulo ohlukeneyo oluqhankqalazo mbombozone zeli akukho namnye ufanelekileyo ukuthabathela ezandleni zakhe umthetho. Kambe ke isithethi sobongameli uVincent Magwenya sinabile ngalombanga libalula ilungelo loqhankqalazo elingqamene noxanduva lokungadali uqulukubode. The presidency can confirm that on Monday, the 29th of June 2026, President Ramaphosa met with the leaders of Insizwa Nobunsizwa, Ngizwe Mchunu and Nkosikhona Ndabandaba. The president emphasized to both of them that the right to protest is coupled with the responsibility to observe the law and to protest peacefully.
Having listened to their concerns, he further stressed that the government is addressing the issue of migration and remains the sole authority responsible for the enforcement of migration laws. Umphathi wezobulungisa nophuhliso lomgaqo-seko uMamloko Khubwayo ucacise ngelithi urhulumente weli akamisanga suku ngokusesikweni lokunyanzelisa umthetho kubafudukile abakweli bengenazimpepha. Le ntetho iza njengoko amaqela asekuhlaleni ememelela urhulumente ukuba anyanzelisa abemi bangaphandle abakweli abangenazimpepha ukuba balishiye eli ngamanyathelo oqhankqalazo. uKhubwayo ugxininise ukuba ngelixa imisebenzi yonyanzeliso mthetho iqhuba kwabo bangabemi bamazwe ngaphandle ayibotshelelwanga nakowuphi na umhla obekiweyo, kodwa nangona kunjalo urhulumente uza kuqhuba nomsebenzi wawo kwaye awufuni kuphazanyiswa ngabo banokuthathela umthetho ezandleni zabo. What we have been doing in terms of our work, as we said, we are not having a deadline of the 30th as the IMC. Our work continues. On the 2nd, we are going to the border to visit the area. We'll be looking at the border line, not only the border entries. So it's continuous. Enforcement of migration laws continues. Where we've been able to deport, where we've been able to deal with a lot of things. We'll deal with issues of SIM card. So it's not about today, it's about other areas. The issue is when you redirect efforts of the state to some different direction, then you stop particular areas. Now today our focus is to ensure that South Africans are safe. And we'll deal with that, and as we continue with other days, we'll be able to deal with those issues. But we are actually working as a collective. We receive reports as BMA together with Home Affairs do their inspections, as Department of Labour do their inspections. They will continue to do that even post today. Ukwathe urhulumente usebenzisana namasebe aliqela eli ukunyanzelisa umthetho kubemi bamazwe ngaphandle nakwimida yeli kuquka nokhuseleko lwabemi boMzantsi Afrika. Indaba zipheluma wethu nto nje ixesha linomona masikhongozele zeSiswati ngecala emva kwesihlanu matshona makube chusi sibehele.